culla romana scriva cun sias amigas, drova ella al pli bugen massa emojis. Per l'ina ein quels leghers, e per l'autra sa ella mussar meglier emoziuns che mo cun scriver. Mo ina caussa vilenta ella. Denter tut ils emojis datti buc in d'ina persuna en soppia da rodas, sco quei che siu bab drova ina. E perquei scriva el ensemen cun siu bab in mail, nua ch'els pretenden in emoji cun ina soppia da rodas. A veramein, mintgin sa far propostas tgei emoji ch'el vess bugen el futur. Impurtont ei che quellas propostas ein seriusas. Ed ins sto declarar daco che quei emoji vegn druvaus stedi a da bia persunas sigl entir mund. Tut las propostas setschentan lu tier ina organisaziun cun num Unicode. Ina gruppa cun persunas da differentas tiaras decida lu tgei propostas che han lu propi ina schanza da daventar novs emojis. Ed els han er reglas. Per exempel astgi buc esser logos da reclamas. Vinavon duein ils segns esser fatgs sempels, aschia che persunas sigl entir mund capeschan a san druvar quels. Quella gruppa mira che detti variaziun. Perquei datti da tuttas colurs pial, umens, dunnas a differents mistregns. Il giavisch dalla romana ha propi perschuadiu la gruppa. Ad ascheia sa ella termetter el futur in emoji d'ina persuna en soppia da rodas.